Shalom, kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i japa pe kam ringan, khususna man kerina GBKP, i japa pe kam ringan. Tentuna kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda jumpa ka kita mulihi, kita mau merenungkan bahan PJJ i bas minggu tanggal 18 seh 24 Juli 2021. Alu tema jadi pasu-pasu. Ope denga kita ngorati kata Dibata enda, mari kita ertoto, ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikatakan kami man bandu Bapa, i bas kerina kegeluhen si idalanken kami, tetap Kam masu-masu kami, berekenndu kami kesempatan kesehatan, seh i bas paksana iberekenndu ka kami, guna ngorati sada bagin katandu. Kam si pegegehi kami, gelah iangkai kami katandu enda, janah ngasup kami ndalanken i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas PJJ minggu enda, terbuat i bas Kejadian 12 ayat 1 seh ayat 3. Kejadian 12 ayat 1 seh ayat 3. Bage nina kata Dibata, Dibata ndilo Abram. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinusurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Seh jenda kata Dibata, kekelengen ni Tuhan, i bas tema enda jadi pasu-pasu. Ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Janah i bas minggu si lewat, bahan renungen PJJ-nta seri kuakap lit hubungenna i bas PJJ minggu enda, seri nge sama-sama kita ajak untuk jadi pasu-pasu, untuk jadi sira ras terang. Janah i bas minggu enda kita erlajar i bas sada tokoh si cukup terkenal, kuakap kita pe enggo rusur ngoge ntah pe megi tokoh enda si tergelar Abram ntah pe Abraham. Abraham enda terkenal e me bapa segala bangsa. Abraham enda e me idilo Dibata guna jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa i belang-belang doni, i tengah-tengah kegeluhenna. Tentuna kekelengen ni Tuhan, lit sada lampu yang cukup terkenal mereknya, si ngatakenca, "Jadilah terang, terang terus dan terus terang." Enda ngatakenca bahwa memang i bas kegeluhenta, i bas doni enda, kita iajak, kita disingetken, kita diingatkan untuk terus bisa menjadi terang, untuk terus bisa menjadi berkat untuk orang lain. Dan hari ini si jadi palas bahan renungenta, e me Kejadian 12 ayat 1 seh ayat 3, ikaitken i bas GBKP maba pasu-pasu. Adi bicara tentang GBKP, berarti kita berbicara tentang gereja yang berbasis kesukuan kalak Karo. Tapi perlu ipersingeti, perlu ipersinget bahwa GBKP labo hanya gereja. Sebab lit sada lagu KKR si ngatakenca gereja bukan gedungnya, tapi gereja adalah orang-orang di dalamnya. Dan minggu si lewat kita erlajar tentang gereja i bas konvensi GBKP bab 9 si ngatakenca bahwa gereja adalah kumpulan orang-orang yang percaya kepada Tuhan, yang dipanggil untuk bisa menjadi berkat. Tentunya adi berbicara tentang GBKP, berarti berbicara tentang kita kerina ngawan GBKP, si enggo ipersada i bas Gereja Bata Karo Protestan. Tentuna i bas GBKP maba pasu-pasu, berarti si berbicara tentang GBKP e me kita kerina. Aku ras kam iajak i bas minggu enda, gelah jadi pasu-pasu i tengah-tengah sekalawetta, i tengah-tengah jabuta, bahkan i tengah-tengah doni enda. Tentuna kekelengen Tuhan, i bas Kejadian 12 ayat 1 seh ayat 3, kita erlajar tentang tokoh Abram. Lit telu hal engkai makana Abram ipanggil, ipilih Dibata menjadi bapa segala bangsa, menjadi orang kepercayaan Tuhan. Yang pertama, si pertama lebe, i bas Kejadian 12 ayat 1 seh ayat 3 ikatakenna, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu." Enda kalimat si pertama, si pemena i bas ayat enda. Enda ngatakenca bahwa i je lit perintah Dibata man Abram, gelah ia lawes nadingken kutana, gelah ia lawes nadingken bapana, gelah ia lawes nadingken kade-kadena. Berarti i je teridah bahwa Abraham nggit ia berkorban untuk jadi pasu-pasu. Pergorbanen si ilakoken Abram e me nadingken kutana, nadingken kade-kadena, ras nadingken orang tuana. Enda tentuna pengorbanen si luar biasa, bahwa i bas kita, gelah kita jadi pasu-pasu memang harus lit pengorbanan, baik i bas daya, baik i bas dana, baik secara ekonomi, atau bahkan mungkin seri bagi Abraham, gelah itadingken kita kai si lit i bas kita. Tentuna enda si ilakoken Abraham, gelah ia jadi pasu-pasu. Si pertama lebe pengorbananna. Ia enggo ngelakoken pengorbanan si luar biasa. Si peduaken, engkai makana kita harus erlajar i bas keteladanan Abraham. Si peduaken e me Abraham enda kalak si setia ras patuh i bas perentah Dibata. Enda banci siidah i bas Kejadian 22, i je ikataken bahwa Abraham rela memberikan anakna Ishak sebagai korban persembahan man Tuhan. Berarti i bas enda, i bas Kejadian 22, hal luar biasa si jadi teladan man Abraham e me kesetiaan ras kepatuhenna man perintah Tuhan. Kai pe si isuruh Dibata, Abraham enda ngelakokenna. Bahkan Dibata nguji kesetiaan Abraham alu merentahken gelah Abraham enda mereken persembahan anakna Ishak sebagai korban persembahan man Tuhan. Tentuna kekelengen Tuhan, i bas tema jadi pasu-pasu enda, si peduaken si harus ilakoken kita gelah kita jadi pasu-pasu e me setia ras patuh i bas kerina perentah-perentah Dibata. Tentuna, i bas perentah Dibata berbeda i bas kita kerina. Tapi i bas contoh Abraham si banci iusih kita e me ia setia ras patuh i bas perintah Tuhan. Janah si peteluken, kai si banci iusih kita arah kegeluhen Abraham, e me ia percaya kepada Allah. Ia tek man Dibata. Enda banci siidah i bas Kejadian 15 ayat 5 seh ayat 7, bahwa ikataken, ijanjiken Dibata man Abraham bahwa ia akan ndatken keturunan. Tapi i bas paksa e ketika Dibata mereken janjina, Sarah enggo berusia lanjut. Jadi kemungkinan adi siukuri secara ukur manusia, e kap la kap mungkin adi kalak si enggo lanjut usianya banci ndatken keturunan. Tapi apa yang tidak mungkin bagi manusia itu mungkin bagi Allah. Dan enda terjadi. i bas kegeluhen Abram ras isi jabuna, bahwa Sarah banci ndatken keturunan i bas usia lanjutna. Artina i bas si peteluken enda, kai pe si ilakoken Abram man Dibata, bahwa ia tidak pernah ragu-ragu. Ia tek man Dibata bahwa Dibata akan menggenapi kerina janji-janjina. Tentuna kekelengen ni Tuhan, telu hal, telu karakter si enggo isimpulken kami sebagai tema gelah kita banci seri bagi Abraham. Idilo guna jadi pasu-pasu, idilo guna maba pasu-pasu, idilo guna jadi si ras terang, idilo gelah ernanam man sekalaweta. Tentuna i bas ayat enda ikatakenna i bas kerina si ilakoken Abraham, i bas ayat si peteluken ikatakenna, "Ipasu-pasu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam," nina. Artina enda janji Dibata man Abraham bahwa Dibata memberkati, Dibata masu-masu Abraham, bahkan Dibata erjanji bahwa kai pe si ilakoken Abraham, Dibata menyertai dan melindunginya. Bahkan dikatakan, "Kusumpahi kam, kusumpahi kalak si numpahi kam." Berarti i bas ayat enda ngatakenca bahwa tuhu-tuhu kal Dibata menjamin kehidupan yang baik bagi Abraham. Tentunya, kekelengen ni Tuhan, i bas tema jadi pasu-pasu enda, erlajar kita i bas tema PJJ minggu enda, gelah kita pe seri bagi Abraham, ngikutken perentah Dibata, berkorban, janah tek kita i bas kerina janji-janji Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tentuna i bas kita dalanken kegeluhen gelah jadi pasu-pasu, memang melala kal tantangan-tantangan si iperhadapi kita i bas kegeluhenta, melala kal pengorbanan si harus ilakoken kita gelah tetap kita jadi pasu-pasu. Secara doni, secara manusia mungkin kita terkadang lemah. Terkadang kita la ngasup dalanken perentah Dibata enda, sebab melala kal berbagai tantangan, ntah pe situasi si la bagi ukurta si ijumpai kita i bas pelayanenta, ntah pe ijumpai kita i bas kegeluhenta. Tapi i bas wari enda ngatakenca bahwa i ja pa pe kita lawes, ku ja pa pe kita ringan, bahwa Dibata enggo masu-masu kita. E maka gundari kita idilo guna jadi pasu-pasu man sekalaweta. Tentuna kekelengen ni Tuhan, ras-ras kita erlajar kerna tema enda, bahwa Dibata tuhu-tuhu engkelengi Abraham. Ertina pasu-pasu Dibata e reh belinna dikune Abraham pe jadi pasu-pasu. Berarti kita pe pasti enggo ipasu-pasu Dibata. Tentuna pengharapenta i bas PJJ minggu enda, kita pe ngasup jadi pasu-pasu, kita pe ngasup jadi sira si ernanam man sekalaweta. Kekelengen ni Tuhan, mari kita selaku warga GBKP, i ja pa pe kita ringan, terkhusus i bas situasi, i bas paksa enda, i bas COVID-19 si la erngadi-ngadi, melala kal tentuna tantangan kehidupan i bas paksa enda. Tapi tek kita i bas janji Tuhan bahwa Dibata tetap masu-masu kita, adi kita pe banci jadi pasu-pasu. Dibata tetap masu-masu kita, adi kita tek man Dibata. E maka mari ras-ras kita dalanken kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, gelah kita jadi pasu-pasu, gelah kita maba pasu-pasu. Amin. Tuhan si masu-masu kata enda, bujur ras mari kita situtup renungenta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, Bapa si erkuasa i bas kegeluhen kami, i bas renungen minggu enda, Kam enggo ngajari kami, gelah kami ngasup jadi pasu-pasu seri bagi Abraham, si enggo leben idilondu guna jadi pasu-pasu. Ajarindu kami, Tuhan, gelah kami pe ngasup bagi Abraham enda, gelah kami banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas kerina situasi tantangan kegeluhen si terjadi i tengah-tengah kegeluhen kami, berekenndu kami gegeh, berekenndu kami kesahndu si badia, gelah tetap kami megegeh, gelah tetap kami ngasup jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda kami ertoto kerna bangsa ras negara kami, kerna COVID-19 enda, gelah Tuhan tetap si masu-masu bangsa ras negara kami enda, gelah jadi bangsa pilihen Tuhan. Janah alemindu kerina dosa-dosa kami, Bapa, gelah bangsa kami enda semakin iberkati, semakin ipasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, Bapa, kerina kegeluhen kami, iendesken kami ku bas tan Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur ku Kam. Amin.